Sì. Ora, dopo del 36, cosa che gavìo vuo ora? Ford? 37, e dopo che gavemo tolto el Velite. Nuovo. Landini nuovo, prima picolo. Quanti cavalli? 28, 32. Quello era invece a testa calda? Testa calda, sì. Velite. E quello era fatica da accendere, alora? Da accendere, bastava che te scaldassi, gera in moto. Co cosa scaldavi tu? Con la lampada aposta. A petrolio, soto a testa, soto a broca, che gera, e a sta testa, che gera na broca cusì. E sta rosa quea, gera a posto. Te ciapi quel che la note, te meti in punto morto, quando xe calda, che dà un colpo, rimove. Bastava che te dasi el colpo. Quanto però, ieri che ga comprà la machina granda, che era 50, mi gavevo 13 ani, quasi 50, 45. Eco, che xe vegnù a arar, che su un'ora e meza ga arà tre campi de tera. No, tre tochi, tre tochi. Tre tochi, iera. E quanti schei volevi arar? E misurava co la... Tanto un metro. Che xe un metro, che l'astro, che... Cavaeta, no? Ma come se ciamava? Cavaeta che disevimo noi, de 2 metri. Caminavi, dopo te ga misurà, te sei quea de tanta, che altra de tanta. E pasava a che periodo se fa i soldi, che vegnea tirà su i schei? Quante volte l'ano? Vegnea una volta che gera arato. Fa el giro co la borsa e va. La bicicleta. Che bicicleta gavevi? Bicicleta. La Legnano. Ah, no gavevi machina? Parché, che gavevi la machina de che ani? Dei 50. Prato, cosa gera prima? El prato. Era prato, tuto prato, stadio. Erba, erba. Come che ciamavi valtri? Prato, stadio. El prato. Era aposta. Ma come mai era stadio? Parché era questa basa, sensa, no gaveva sfogo de acua, dopo che gavemo fato alsà, prato stabile, e anca de qua, ma de qua che gavemo semenà, impiantà la vigna prima, dopo el pra, e dopo gera restà basa. E la garava atraverso, giù, de note, no vegnea altro. No, ma el fato xe che toca ciaparla e mia co marce forti, se bisogna andar pian, parché gera tute zangare, parché tuta tera de creta, sopra, basa. Dopo qua vegnea su i quadreti verdi soto. Ah sì, gera proprio creta, basa. Ma no gera mai stata tocada quela tera, eh? Ah, gera stata... Ma sora via, sconcionada, sì, ma no gera... Una vacheta, una pianta, tanto fa nova, el primo centimetro, ma se gera da 70, 80 schei, gera la fonda 70, 80 centimetri, sa, che go dito ore, e xe una note nera. Gera me pare in leto, me ricordo sempre, primo sena, e ciò, go pensà che dopo parlar, me tocava, ghe ga tocà vegner fora a stuar la machina. Stuarla, parché se no l'omo, el vecio, deventava mato ormai. Era el 58, 59, sarà stato. Gera poco prima che morise. Ma come mai che ricavà i moreri? No cavava i moreri parché nesuno, i cavalieri no gaveva gnente, eh. Eco, che machina gera tu? El 45, sì. L'ultimo ano che gavemo tegnù i cavalieri xe che l'ano che xe nato a Loreta, saria quanti ani che gera? Nel 64. L'ano prima che me sposase mi, xe nato. Ma quando andavi par casa te tratavi ben, almanco, da magnar? Sì, sì. Gera me mare che fava da magnar la matina, che vegnea, sacol. Sì, ma el giro che a mi gera tuto bon. Che gera serti giri, serti, gnanca un goto de acua.